Estrada diresaun suku Namlesu liga ba suku hitu iha postu administrativu Liquidoe ho kondisaun la di'ak, difikulta movimentu transporte públiku. Xefe suku Namelesu, Celestino Coli Alves Ximenes hateten, estrada ne'ebé ho kondisaun aat difikulta tebes komunidade sira atu asesu ba merkadu, liuliu iha tempu udan. Estrada ne'e primeiru, estrada liga ba suku hitu. Segundu, estrada ne'e liga mós husi munisípiu bele ba iha nasionál. Durante ukun an mai seidauk hetan konstrusaun foun ka reabilitasaun, reabilitasaun mai karik para de'it iha klaran ne'ebé maka ita ohin ita-boot sira mai hateke. Entaun ida-ne'e maka sai problema komún ne'ebé maka durante ne'e ami enfrenta. Kuandu tempu udan, sofre boot loos ba ami komunidade sira. Wainhira atu sira ba iha merkadu ka lori sira-nia produtu sira asesu ba iha merkadu, sempre hasoru problema iha tempu udan. Sin, durante ne'e, esforsu duni atu transporta ba mai be, iha momentu balu mak dehan labele, labele duni tanba karik udan boot ne'e, araska la halimar. Udan boot ona entaun, be dalan sira-ne'e kotu arbiru, depois foho lolon sira-ne'e monu tun mai taka dalan metin, entaun ami labele asesu. Wainhira udan para tiha, ami komunidade sira mobiliza malu ba ki'e fila fali, depois maka sira bele asesu ba iha merkadu, lori produtu ba iha merkadu Dili. Liquidoe Vila maka suku ne'e duni, suku ne'e mak sai hanesan sentru ba postu Liquidoe. Husi iha ne'e ba iha suku ida naran Faisu ne'e, ne'e han kilómetru 7, ba suku Faterlau han kilómetru 15, no suku sira seluk seluk ita seidauk iha medida para bele ko'alia faktu ne'ebé maka iha. Totál populasaun iha suku Namelesu hamutuk 1454. Ekipa kobertura, GMN.